محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, жакъа бугеб вагӀзаялда цӀар буго: طاعة الله ورسوله. Аллагьасеги Аллагьасул аварагасеги мутӀигӀлъи. لا إله إلا الله абураб рагӀи лъица абунани ракӀалдасан, دخل الجنة, алжаналде жаниве лъугьунев гьев. Аллагьас къиямасеб къоялъ ахӀулеб буго нилъер умматалъул чиясде, МухӀаммадил умматалъул чиясде, гӀалайгьиссалам, гӀарац маданалда гӀадамал Аллагьасул гӀазабалъ мехтун вукӀаго, гьесде абулеб буго Аллагьас: «Ле, дир лагъ, мун гьанив вачӀа дурго гӀамалазул цӀай бихьизе». ЦӀадираби лъолел руго Аллагьас, Аллагьасде руго гьеб къоялъ цӀадираби. Гьесул 99 кагъат цебе лъолеб буго гьесда, гьесул гӀамалал хъварал. Щибаб кагъаталъул халалъи букӀуна, балагьун бер кибе щолеб батананиги, гьеб дагӀансеб халатал. Гьедин бугониги, киналниги гьел 99 кагътал, гьел руго киналниги хатӀалъаби руго гьениб, киналниги квешлъаби. ТӀадегӀан Аллагьас жиндаго лъалеб букӀаго, Аллагьас гьесде гьикъулеб буго, лагъасде: «عبدي هل ظلمتك؟» Ле, дир лагъ, дица дуда зулму гьабунищ? Гьев лагъас абулеб буго: «لا يا رب, дуца дида зулму гьабичӀо». Нахъеги Аллагьас абулеб буго: «هل ظلمتك كتبتي؟» Дир гӀамалал хъвалел малаикзабаца дуда зулму гьабунищ? Гьанжеги гьес абулеб буго: «ГьабичӀо, БетӀергьан». Абулеб буго: «Дур жакъа цогӀаги лъикӀлъи гьечӀищ гьаниб цебе бахъизинав?» Гьеб мехалъги гьес абулеб буго: «لا يا رب, дир лъикӀлъи гьечӀо гьеб абун цебе бахъизинав». Гьеб мехалъ гьев лагъ балагьун чӀолев вуго ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялда, малаикзабаца гьев жужахӀалъуве хъехъизе. Гьеб къоялъ я боцӀи букӀунаро гьесда аскӀоб, я лъимал букӀунаро, я гьев цӀунулеб жо букӀунаро. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد». Дир рагӀи лъицаниги сверизе гьабуларо, дица мустахӀикъав гурев чиясе гӀазабги гьабуларин абулеб буго. Гьедин ТӀадегӀан Аллагьасул амруялъухъ балагьун чӀун вукӀаго гьев жужахӀалъуве рехизе. ЖужахӀ щиб жо кколеб, хириял диналъул вацал? Гьел цӀадираби руго гьетӀун, киналниги гьесул кагъталги руго مليئة بالخطايا, гьесул мунагьазул цӀун. Гьеб мехалъ гьев лагъ хӀайранлъун къун вукӀаго, ТӀадегӀан Аллагьас гьесде ахӀулеб буго: «فإن لك عندنا شيئا ونحن لا نضيع الأمانات». Дида аскӀоб, нижеда аскӀоб буго дур цо цӀунараб жо, ниж аманат хвезабулел чагӀи гурин абун. Гьеб мехалъ Аллагьас бахъулеб буго гьесие гьитӀинаб кагъат, гьелда тӀад хъван буго «لا إله إلا الله» абураб рагӀи. Гьесие чӀахӀиял кагътал рахъизаричӀо гьесул хатӀаялъул цӀурал, яги гьев кагътазул бащдаб бахъизаричӀо, гьадагӀанси инсанасул гъо-хъат гӀансеб кверал жаниб гьунеб кагъат бахъун буго, бихьизабун буго гьесда, гьениб хъван бугила «لا إله إلا الله» абураб рагӀи. Гьел рагӀаби лъураб мехалъ, гьагъаб 99 кагътал, гьагъадинал ракӀал, гьел жал эхеде роржинаро гьелъ. Гьелъ гьеб мехалъ абулеб буго гьес: «يا عبدي», гьел лъураб мехалъ гьес абулеб: «يا رب، ما هذه البطاقة؟» Гьаб щиб жо, БетӀергьанин, суал кьолеб буго гьев лагъас. Гьеб мехалъ Аллагьас абулеб буго: «Ле, дир лагъ, إنها لا إله إلا الله». Гьеб буго «لا إله إلا الله» абураб рагӀи. Дуца дуниялалда абураб жо буго гьеб, дица дуе цӀунун тараб, Аллагьасул гьаб «ла илагьа» абураб рагӀиялда цӀай бугеб бакӀаб жо цогӀаги гьечӀо, хириял диналъул вацал. Цо пуланав чияс аварагасде суал кьун буго, аварагасде гьесги абун буго. КӀиго суал буго, гьел кӀияздаго аскӀоб сорул бугеб. Нилъеца дандечӀо гьабила МухӀаммад аварагасе, гӀалайгьиссалам, хъулухъ гьабулев вукӀарав чиясда, гьесда тӀад чӀун гьесие хъулухъ гьабулев вукӀарав, гьев вукӀана Савбан. Аварагасе хъулухъ гьабулев вукӀарав гьев цо къоялъ аварагасда ватун вуго, гӀалайгьиссалам, кутакалда гӀодилев ватун вуго чи. Гьарзаяб, гьаб цӀад гӀадин гьарзаяб магӀугун, магӀу тӀолев ватун вуго. Нилъеца гьабсагӀат бицина нилъер аварагасул гӀумруялъул цо дагьаб жо, нилъее мисаллъун вукӀине гьев чи. Аварагасдаса кӀудияб мисал нилъее гьечӀо. Аварагасулъ буго нилъее бищун лъикӀаб мисал. Нилъеца нужеца гӀинтӀабе кинан нуфусазул гӀишкъу кколеб букӀараб авараг вихьизе, кинан рухӀазул гӀишкъу кколеб букӀараб. Авараг вукӀана, хириял диналъул вацал, хӀабибул фукъара, мискинзабазул вокьулев вукӀана гьев. Мискинзабазда аскӀов чӀолев чи вукӀана. ما استراح إلا عندما يجلس مع الفقراء, нилъер аварагасул ракӀ гӀодобе биччалеб букӀинчӀо, мискинзабазда аскӀов гӀодов чӀараб мехалъ гурого, мискинзабазда гъорлъе жувараб мехалъ гурого, аварагасул букӀине кколеб къайдалда ракӀ гӀодобе биччан букӀинчӀо. Савбанихъе вачӀуна гьев цо къоялъ, гӀодилев ватула Савбан, радияллагьу гӀангьу, цӀехолеб буго Савбаниде: «ما يبكيك يا ثوبان؟» Сунца мун гӀодизе гьавулев вугев, ле Савбан, абун. Нужеда лъалищ, сунца гьев гӀодизавулев вукӀарав? «إنه لا يبكي لأن به وجعا», гьев гӀодилев вукӀинчӀо цо жиндир хӀехьезе кӀолареб унти бугин абун, яги гьев гӀодилев вукӀинчӀо дир боцӀи дагьлъун бугин абун, яги гьев гӀодилев вукӀинчӀо тӀаса унеб паналъулеб хъулухъ жинде щолареб бугин абун. Сунцаха Савбан гӀодизавулев вукӀарав? Нужеца гӀинтӀаме гьеб жавабалъулъ, гьеб жавабалда жаниб буго кутакалда гӀажаибаб жаваб. Гьес абулеб буго: «Я, Бичасул авараг, أبكي, дун гӀодулев вуго, мун дидаса цевеса рикӀкӀад араб мехалъ, дида ракӀалде щолеб буго ахират, дида хӀехьезе кӀолеб гьечӀо, цинги дун гӀодулев вуго, дуе Аллагьас кьезе буго бищун тӀадегӀанаб Фирдавс алжан. Дун мун дова тӀад вукӀине вуго, дун гьенив гъоркь вукӀине вуго, гьеле гьелъ мун вихьиларин абун, гьеб шавкъ ккун гӀодулев вуго Савбан, радияллагьу гӀангьу». Гьеб мехалъ, хириял диналъул вацал, Аллагьас аварагас жаваб кьелалде цебе Къуръаналъул аят рещтӀунеб буго, Жибрил вачӀунев вуго, Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول», Аллагьасеги Аллагьасул аварагасеги мутӀигӀлъарав чи, «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم», гьел рукӀине руго Аллагьас жидее нигӀмат лъурал чагӀазул цадахъ. Сиддикъиналгун, аварагзабигун, шугьадаалгун, лъикӀал гӀадамалгун, «وحسن أولئك رفيقا», цӀакъ лъикӀаб гьалмагъ бугила гьеб. «ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما». Гьеб буго Аллагьасул рахъалъан бугеб цӀоб. Гьединан Къуръаналъул аят бачӀуна Савбанил гьаб гӀарзалъе, мунила гьел вокьаргун цадахъ, чагӀигун цадахъ вукӀине вугилев. Нилъеца гьаниб суал кьела, хириял диналъул вацал, Савбанида хасаб аятищ бугеб гьаб Къуръаналъул, яги гӀаммал бусурбабазда гӀаммаб жо щиб? ГӀаммаб аят буго киналго бусурбабазе гӀахьалаб. Нужеца гӀинтӀаме лъикӀ кинан аварагас цинги бицараб СахӀихӀул Бухариялда, Бухарияс бицун буго, аварагас абуни абун, гӀалайгьиссалам, бицунеб буго аварагасул хӀадис: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Дир валиясде лъица рахъ лъазабунани, Аллагьас абулеб буго, дица гьесда рахъ лъазабунила. Дир валиясде данде рагъ гьабурав чиясда дица гьесде рахъ лъазабунила. «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». Бищун диде гӀагарлъулев чи вуго, дица тӀад ккураб фарз гьабулев чи. Суннатаб жоялъун диде гьев гӀагарав вукӀуна, дие гьев вокьулев чи лъугьинегӀан, дие гьев вокьараб мехалъ дун вукӀуна гьесул рагӀулеб гӀинлъунги, бихьулеб берлъунги, бахъулеб хӀетӀлъунги, кьабулеб кверлъунги, бичӀчӀулеб ракӀлъунги вукӀуна дун. Аллагьас нахъеги абулеб буго: «ولئن سألني», гьес диде гьаранани, «لأعطينته», дица гьесие кьезе буго. «ولئن استعاذ بي», гьес дидалъун цӀуни тӀалаб гьабунани, «لأعيذنه», дица гьев цӀунизеги вуго. Гьев вукӀине вуго аварагзабигун, шугьадаялгун цадахъ алжаналъув. РачӀаха нилъеца гьаб аварагасул хӀадисалъул цо дагьаб бахӀс гьабизин, чӀухӀарав дагӀбадулев чияс гӀадин гуреб, гӀелму тӀалаб гьабулев мутагӀилас гӀадин. Аллагьас абулев: «من عادى لي وليا», дир валиясде лъица рахъ гьабунани, «فقد آذنته بالحرب», дица лъазабула гьев чиясда рахъ. «من حارب واحدا من عباد الله», Аллагьасул лагъзадерил цо чиясда рахъ лъица лъазабунани, лъикӀав, Аллагьасукьа хӀинкъарав, кинав рахъ лъазабулев? Гъосда зулму гьабун, хьун, туснахъалъув рехун, гъосул магӀишаталда жаниб къварилъи гьабун, щай гъосде рахъ лъазабулеб бугеб, хириял диналъул вацал? Щай гурелъул гъос ахӀулеб буго «Ла илагьа иллаллагь» абураб рагӀи, калима. Дица гьесда рахъ лъазабунила, Аллагьас хӀагила дун гурев, цогӀаги гьечӀев Аллагьас хӀаги, цинги гьеб дица гьесда рахъ лъазабунила. Гьаб гӀумруялъул Балагьун мехалъ, хириял диналъул вацал, чан чи вугев Аллагьасул вализабаде рагъ балев, Аллагьасукьа хӀинкъарал, Аллагьасул лагъзаде жинца рагъ балев, гьездухъе гӀенеккуларел чан чи вугев, гӀемерал гӀадамал руго, гьаб ракьалда пасалъи гьабун хьвадулел, жал къосарал, цинги гьеб Аллагьас гьев чи цинги рехун толаро, цо дагьав нахъе вахъула. Амма Аллагьас ккураб мехалъ гьев чи ворчӀуларо. ШигӀралда абулеб буго: «لا تظلمن», дуца зулму гьабуге, «إذا ما كنت مقتدرا», дуда хӀал кӀолеб букӀунин, амма дуца зулму гьабуге, «فالظلم ترجع عقباه إلى الندم», зулмуялъул ахир буго пашманлъи, «تنام عيناك والمظلوم منتبه», дур бер кьижулеб буго, жинда зулму гьабурав чи ворчӀун вуго, гьес дугӀаги гьабулеб буго, «وعين الله لم تنم», Аллагьасул бер кьижуларо. Мун хӀинкъа, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалам, жинда зулму гьабурав чиясул дугӀаялдаса, «فليس بينها وبين الله حجاب», Аллагьасдаги гьев зулму жинда гьабурав чиясдаги гьоркьоб щибниги парда гьечӀо. Цо Аллагьасул лагъзадерида, лъикӀав Аллагьасул лагъзадерил мисал бачина нилъеца, жиндир лагъ толарого вугони, кинал Аллагьас гьесие квер бакъулеб. Ва хӀадисалъул магӀна бичӀчӀизе цо вакъигӀат ккараб жо бицина, цо пуланав лъикӀав лагъ вукӀун вуго. Маккаялдаса Багъдадалде гьоркьоб даран-базар гьабулев. Рокъове тӀадвуссунаго, кутакалда бецӀаб сордо букӀун буго. Гьенив вачӀинаго цо нух къотӀулев рэкетир вугин абула нилъер мацӀалда, рэкетир вачӀун вуго гьесде данде. КъатӀигӀу тӀурукъин абун аварагас заманалъ гъума дукӀачар руго, нух къал гӀадамал, хӀадас рачӀунев, гьес рачӀуневунаниги, варана бикъан гъозухъа, нух бикъан, варан тӀас жо бахъулаан. Пуланав чи вачӀунев вачӀо, гъос абулеб буго, чӀезавулев вуго гьав лъикӀав лагъ, гъов чӀолев вуго. Гьеб мехалъ гъов чияс абулеб буго гъосде: «لأقتلنك», дица мун чӀвазе вугин абун. Гъов лъикӀав лагъас абулеб: «خذ مالي ودعني», дир боцӀиги босе, дун живго те, дихъ балагьун дир гӀисинал лъимал руго рокъор, дун тӀадвуссинаб балагьун. Нахъеги гъос абулеб: «Дир чуги баче, дида цадахъ бугеб къайиги босе, дир ретӀелги босе, дир гӀаврат бахчизе цо кесек дир тӀад, амма дуца дун чӀваге, дуца дун живго тейин», абун буго. Гьеб мехалъ гъов чияс абунила, босухъ балагьизеги балагьун, гъос абулеб буго, гъосда цадахъ вукӀун хвалчен. Гьас абулеб буго нахъе, къотӀа-къотӀана, дица дуда зулму гьабичӀо, дица дуе квешлъи, дун нечан тӀила абулеб вас. Гьанжеги нух къотӀарав чияс абуна, кодоб хвалчен букӀун буго гъосухъ, цинги кенчӀелеб хвалчен букӀун буго, гъос абун, дуца гьелъул пикру гьабуге, дуца къасду гьабуге, فأنت مقتول, мун чӀварав чи вуго. Мун чӀварав чи вуго, цинги дуца тӀаса бищи чӀвай, дица хвалчацинищ мун чӀвалев, хеч кьабунищ дица мун чӀвалев, яги чӀорецунищ дица мун чӀвалев, дуца тӀаса бищи чӀвай. Гьеб мехалъ гьев лагъас абунила, лъикӀав лагъас, дуца къасд гьабун батани дун чӀвазе, дуца дун толарев ватанани, дуца дун те, цо жо тӀалаб гьабизе дудасан. Гъос абунила, дуца дуе бокьараб жо тӀалаб гьабин абун. Гьеб мехалъ гьав чияс абун буго: «دعني حتى أصلي لله ركعتين قبل أن أموت شهيدا». Шагьидлъун хвезегӀан цо кӀиго ракагӀат базе те дун Аллагьасин абун. Ва нух къотӀулев чияс абун буго, дуе изну бугин гьелъин абун. Чодаса гъоркьеги рещтӀун, гьав лъикӀав Аллагьасул лагъ лъугьун вуго какилъе. والمؤمنون إذا دخلوا في الصلاة, муъминзаби какилъе лъугьараб мехалъ, Аллагьасдаги гьездаги гьоркьоб бугеб пардав нахъе уна. Щайгурелъул аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «إذا دخل العبد في صلاته», жиндир лагъ какилъе лъугьараб мехалъ, «نصب الله وجهه إليه», дица дирго гьумер гьев лагъасде буссинабула. Амма гьев лагъ какилъ довегӀан вуссараб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «Ле, дир лагъ, дидасаги тӀокӀав чийищ вугев, дунги тун мун дове вуссине?» Чанги чагӀи рихьула гьаниб как балеб мехалъ, дура рукӀун берал, гьаниве вуссун, дове вуссун вукӀуна. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъеда жиндирго гьумер битӀизабулеб буго, нилъеца как балеб мехалъ. Такъиюддин ал-ХӀасан Басри кӀудияв валияс абулеб буго: «من أراد أن يكلم الله فليقرأ القرآن». Щив Аллагьасде кӀалъазе бокьанани, гьес Къуръан цӀале. «ومن أراد أن يكلمه الله», Аллагь щив жинде кӀалъазе бокьун ватанани, «فليدخل في الصلاة», гьев какилъе лъугье. Как буго муъминчи чӀолеб бакӀ, гьесул цинги божараб бакӀ, гьев лагъас сужда гьабураб мехалъ, гьеб суждаялда гьоркьоб гьев лагъас битӀулеб буго хехаб телеграмма тӀадегӀанал зобалазде Аллагьасде битӀулеб буго, щибха гьесин абураб, нужеца гӀин тӀаме, суждаялдаги вукӀаго, гьев лагъас щибин абулеб бугеб, гӀодов вугев вичарес абулила: «Я Вадуд, ле, муъминзаби рокьулев, ле, Аллагь, я Вадуд, я Зал ГӀаршил Мажид, ле, ТӀадегӀанаб ГӀаршалъул БетӀергьан, я Зал Батши Шадид, ле, къуват кутакаб жий бокьараб жо гьабулев Аллагь. Гьаб зобал-ракьал цӀурав малаикзабазул БетӀергьан, я Мугъису агъисни, ле, кумек тӀалаб гьабулев, дие кумек гьабин», гьабун буго гьев лагъас. Гьеле гьеб дугӀаги гьабун, салам кьурабго, гьесда хьолбохъ ватун вуго цо чи, киданиги жинда релълъарав къуватав чи вихьичӀев, хъахӀаб ретӀелалъул, чодаги рекӀун, хвалченги кодоб ккун вихьун вуго цо балагьун чи. Гьес цӀехолеб: «Ман ант? Мун щивин?» – абун. Гьес абунила: «Дун вуго ункъабилел малаикзабазул цо малаик, дуца гьаб какилъ гьабураб дугӀа, суждала дугӀа гьабураб мехалъ, киналниги зоб-ракьалда ругелщинал малаикзабаца гӀарз бахъана Аллагьасде, Аллагьасдеги гьарана, жиде изну кьейин абун гьав лагъасе кумек гьабизин абун, мун цӀунизе. Аллагьас изну кьола, дие кьунин абун изну. إذا سألت فاسأل الله, нужеца гьарараб мехалъ Аллагьасде гьаре. وإذا استعنت فاستعن بالله, кумек тӀалаб гьабураб мехалъ Аллагьасдасан кумек тӀалаб гьабе. Щибха лъугьараб? Гьав чи малаикас абулеб буго гьасде: «Мун гӀодовеги виччан, дуца мун гӀодов чӀа, мун дихъ балагье, кинан дица гьав зулмучи гӀодов ккезавизе вугевали». Лъугьун вуго гьав малаик, гьав рекӀидаго вагъизе, гӀодовги лъун чӀван вуго гьав малаикас, гьав гьебмехалъ гъос абунила лагъасде: «Мун гьанже гӀодовеги виччан, дурго агьлуялъухъе а мун». Хириял диналъул вацал, «من عادى لي وليا», дир валиясде лъица рагъ гьабунани, «فقد آذنته بالحرب», Аллагьас абулеб, дица рагъ лъазабулеб гьесде. Устарзаби рукӀа гьел, устарзаби гуре цогидал гӀалимзаби рукӀа, лъикӀал Аллагьасул хӀинкъарал лагъзал рукӀа, батӀалъи гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьезул жеде-жеде даража букӀина, цинги киналго гьел Аллагьасул хӀинкъарал чагӀазе, Аллагьас рагъ лъазабулел чагӀи руго, гьел цинги диниял чагӀаде, лъикӀал гӀадамаде рагъ лъазабулел чагӀи. Цоги мисал бачина нилъеца тарихалда, история ккарал Ибрагьим аварагасул къиса. Кинан Ибрагьимие Аллагьас кумек гьабураб. Ибрагьимица киналго хъанчалги гъурун, гӀащтӀи бала бищун кӀудияб хъанчалда. Гьаб щиб, Ибрагьим, дуца гьабураб гьикъараб мехалъ, гъоб кӀудиясде цӀехеян нилъ абулеб буго. Гьел кӀалъалел ратанани. КӀудияб хъанчал гъурун бугин гьениб абулеб буго Ибрагьимица, гъозда бичӀчӀизе гьел кӀалъалел ратанани. Ахирги гьеб Ибрагьим авараг вукӀараб заман букӀараб бетӀерлъиялдасан, гьезул хӀукуматалдасан бачӀуна хӀукму къотӀула Ибрагьим вухӀизе. Масъала хӀукмуги къотӀун, битлъан ккезабиялде бачӀунанчи. БакӀарула цӀул сахаб камилаб моцӀалъ цӀулги бакӀарун, гьеб бакӀалда цинги боркьула цӀа, хӀатта хӀинчӀ боржине хӀинкъулеб букӀун буго гьагъаб тӀасан бухӀизе гурин жив гуйин абун. Гьагъаб кинабго лъие бугеб? Ибрагьим аварагасе бакӀ. ЦохӀо чиясе. Гъос гьабураб преступление щиб, хириял диналъул вацал? Гъос гьабураб преступление букӀана: «Ла илагьа иллаллагь», Аллагь цо вугин абизе. Гьеб жо, нилъер цере рукӀарал умумул, нилъеда лъала, кинан гьел чӀагӀи гьарурал, кинан гьел хинеги хун ралъдалъе цинги кьабурал. Гъозул преступление щиб букӀараб? Гъобго Ибрагьим аварагас гьабураб: «Ла илагьа иллаллагь». Гьагъала гъозул букӀараб кӀудияб преступление, гьеле гьеб букӀана гьез гьабураб жо. Щиб мунагьха нилъер цере рукӀарал гӀалимзабазулги гьеб ла илагьа иллаллагь чӀвазе букӀараб? أكانوا ظلمة, гьел нилъер цере рукӀарал гӀалимзаби тӀагӀинаризе кканани, гьел зулмучагӀийищ рукӀарал? أكانوا فسقة, пасикъзабийищ рукӀарал? أكانوا زناة, зиначагӀийищ рукӀарал, цӀогьалищ рукӀарал? أكانوا مخمورين, гьекъолохъабийищ рукӀарал, очко хӀалел чагӀийищ рукӀарал? Гьезул букӀараб мунагь буго: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله, дир БетӀергьан Аллагь вугин абураб жо. Гьеле гьеб букӀана гьев Аллагь цо гьавулел чагӀазул букӀараб цинги мунагь, преступление. ХӀукму къотӀула гьев Ибрагьимие вухӀизе вугин гьевин абун. Бакъул нур свинабулеб цӀа боркьула, цинги рахъсадаги ван, вехъерхъун вачӀуна Ибрагьим гьеб жужахӀалъул, дуниялалъул цӀадаве рехизе. Гьев цӀадаве рехиялда цеве малаикзаби, киналго малаикзаби къиркъудулел руго Аллагьасде, жал кумек гьабизе риччайила Ибрагьимийин абун. Эй, цинги, я Рабби Ибрагьим, малаикзабаз абун: «Ле, БетӀергьан, я БетӀергьан, цого цо Ибрагьим вуго дуе ракьалда лагълъи гьабулев, цо дагьаб нахъе гьев чи данде чӀвазе вуго цӀаялда, жужахӀалъув рехизе вуго гьев. Щибха абулеб, хириял диналъул вацал, зобалал хӀубалги гьечӀого рорхун чӀезарунги Аллагьас щибин абулеб? Аллагьас абулеб буго гьел малаикзабаде: «Ле, дир малаикзаби, нужедалъун кумек гьес тӀалаб гьабунани, فأغيثوه, нужеца гьесие кумек гьабе. Амма гьес диде ахӀи барани, дидасан тӀалаб гьабунани, дун гьесда кутакалда гӀагарда ватизе вуго. اجعل لله صاحبا, нужеца Аллагь гьаве нужерго гьалмагълъун, واطرح الناس جانبا, гӀадамалда нужеца цо дагьаб дугӀан рехе». Малаикзаби лъугьанила зуракьалда ругел, цинги Микаил малаик цӀарал тӀад вакил гьавун тарав, гьес абулеб буго Ибрагьимихъеги вачӀун: «Ле, Ибрагьим, дуца дие изну кье, дица гьал зобалазде амру гьабизе цӀад байин», – абун. Гьев Аллагьасул изнуялъун цӀадги бан, гьеб цӀа свин гьабизе букӀине. Ибрагьимица абулеб буго: «أنا لست في حاجة إليك, дуде дир хӀажат гьечӀо кигӀан гьитӀинаб». ВачӀун вуго гьуразул малаик. Гьес абулеб буго: «Ле, Ибрагьим, ле, Халилур Рахман, дуца диде амру гьабе, дица гьаб цӀаялъ гьеб сверунги щинал чагӀи рухӀизе руго, гьезда тӀадеги ина», – абун. Гьеб мехалъги Ибрагьим аварагас кутакаб къуватаб иманалдалъун абулеб буго: «يا ملك الرياح, ле, гьуразул малаик, дир дуде хӀажат гьечӀо». Гьанже рещтӀунев вуго Жибрил малаик. «Ле, Ибрагьим, – абулеб буго Жибрилас, – Аллагьас дун духъе витӀун вуго, ألك حاجة إلي, дур диде хӀажат бугищин», – абун. Гьеб мехалъ гьев Халилица абуна Ибрагьимица: «Кинан дурде дун хӀажатулев, кин дун витӀарав Аллагьги кӀочон? Дун Аллагьасде хӀажат вуго». Гьеб гьединал мисалал руго, хириял диналъул вацал, гӀемерал нилъер тарихалда ккарал. Цоги цо ккараб жо бачина Египеталда вугев кӀудияв гӀалимчиясе ккараб, ГӀабдул-Насирил заманалда жаниб кутакалда гӀакълу кьел букӀана гӀалимзабаз, туснахъалъув рехун чӀван, гьеб заманалда кутакаб къварилъи букӀана. Цо пуланав Аллагьасул лагъ хадув чиги витӀун ккун вачине вачун, вачун вачӀун вуго 80 соналъа цӀикӀкӀарав цо кӀудияв гӀалимчи, вачӀун вуго туснахъалъув вачун. Аш-Шайх Ал-Авдун абун цӀар бугев чи вуго, Аллагьас жинда гурхӀаги Аллагь, цинги гьенив гьев вачӀараб мехалъ керен бекун буго гьесул. Маххалда цуйзабулаан гъос керен, вахъун чӀезе вукӀине, вахъун чӀезе кӀоларунха. Гьенив вачӀун вуго, цинги гьев рехун вуго камерал жаниве. Асан амру бачӀун буго цо палачасдеха кутакаб хъачӀав, гьес абунила: «أدخل هذا الكلب», гьав гьойин абун буго гӀалимчиясде. Гьав гьой нужеца лъугьинаве цо пуланаб камерал жаниве, гьесде тӀадеги биччай гӀалхул гьой, гьев кваназейин. Гьеб жо буго хириял ккараб жо. Гьаби рукӀанила хӀамудасаги чӀахӀиял, гьединал чӀахӀиял гьаби рукӀун гьезул гьенир ккарал. ГӀемер батӀи-батӀиял цӀаралги лъурал жалго гьезаца. Гьесинги гьесде абунила: «Гьаб гьой кутакалда бакъун буго, гьеб гьойда аскӀове лъугьинаби гьаб гьой, хадубцинги дуца гьесул гьеб хъубаб биги чурин», – абун. Аллагь жинда лъалев гӀалимчиясул би, хъубаб би чурин абун абулеб буго гьесде. ТӀадегӀанаб цӀа къан буго, хириял диналъул вацал, тӀадегӀанаб цӀаги къан, биччан буго гьес тӀаде гьеб кӀудияб гьой. Цо сагӀаталъ, цо заманалъа хадуб чи витӀун вуго, лъайин гьанчо чорокаб би чуризе аймунна. Доб камералъул глазокалдасан валагьараб мехалъ, гъосда бихьун буго гӀажаибаб жо. Векерун вуго доб бетӀерасухъе. Ле, гьанаб буго дида гӀажаибаб жо бихьанин гьаб камералда жаниб. Щибин цӀехараб мехалъ, гъос абунила: «Валлагь, дида гьениб бихьана, رأيت رجلا ساجدا لله, Аллагьасе суждаги гьабун гьав чиги вуго, والكلب بجواره يحرسه, гьойги буго гьесда аскӀов гьев цӀунун». Ккол бахчун лъугьараб жо буго, хириял диналъул вацал. Гьев чияс сужда гьабун буго, гьеб цинги хъантӀараб гьойги буго, цинги катиде сорун буго гьесда аскӀов чӀун. إن كل من في السماوات والأرض. Хириял диналъул вацал, нужеда цинги гьелиса гьединал гӀемерал къисаби руго, цинги Аллагьасул лагъасе зарал гьабунани, цинги Аллагьас цинги кинан квер бакъулеб жиндирго лагъзазе. Гьел гьаби рукӀана, ракьа кванал гьаби гурел, гӀицӀго гьан кванан гӀурал, гьан жидеца кваналел гьаби рукӀана гьел гьаби. РекӀан цӀунана Аллагьас гьев лагъ, цинги гьениса вачӀун хадув гьев чи уна дове СагӀудиялде, СагӀудиялъул бетӀерас дандчӀвайги гьабун жинцаго, доба аэропорталда КагӀбаялда аскӀов вачун тола гьев гӀалимчи, мун нижер, цинги ниж дур гӀилмуялде хӀажат руго, гьаб рукӀарин мун Аллагь хвезегӀанинавун. Гьес васият гьабуна жив хвараб мехалъила БакъигӀалда вукъинавун, асхӀабзабазул балда. Гьел 10000 асхӀабазул балда вукъула гьев Аллагьасул лагъ, гьев гӀалимчи, щай гурелъул къиямасеб къоялъ эхеде рахъараго, аварагас цадахъ рачине ругел чагӀи ругел асхӀабзаби махӀшаралде. Гьединаб буго, хириял диналъул вацал, хӀасил Аллагьасда хӀинкъарал чагӀазул, амма цинги гьедин гьезие зулму гьабулел чагӀазул хӀасилги гьеб буго. Гьединго гьав Ибрагьим гӀалайгьиссалам гьеб бакӀалда жанив рехараб мехалъ, гьесул щиб жо бухӀулеб? Гьесул бухӀула цохӀо гьев вухьарал, цинги кӀварал цепал рухӀула гьесул. Анкьго къоялъ Ибрагьим хутӀулев вуго гьагъаб цӀадала жанив. Цинги гьеб мехалъ анкьго къо араб мехалъ, гьенив вихьулев вуго Ибрагьим доб хъалал жанисан тавханасан Намрудида цо гъотӀода гъоркье чӀун. ЦӀехолев Ибрагьим, дур гӀумруялъул бищун цӀакъал къоял щалел рукӀаринан. Ибрагьимица абунила, гьагъаб цӀадаб букӀараб анкьабго къо буго бищун дир гӀумруялъ жаниб букӀараб цӀакъал къоялинан. Аллагьас щибин абулеб хедал, цӀаялде Аллагьас абулеб буго, мун Ибрагьим вукӀаб цӀураралъунги, гьеб цӀураялдаса цӀунеб ИсхӀакъ салмалъунги. Гьагъаб амру бачӀараб мехалъ, гьагъаб къоялъ кинабниги цӀаялъ чед я кинабниги жо бежичӀила, жедедаго амру гьабулеб ккун гъоб цӀаял. Жедеда бугин амру ккун, я квер, я цӀа бежун гьечӀо гьагъаб къоялъ. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, цинги гьединан Ибрагьимие кумек гьабуна, цинги Аллагьас, гьеб гӀазабалде ккараб мехалъ. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.